Buenas a todos, mi nombre es Luis Morales y pues en este segundo video acerca del tema de aspiradoras voy a presentarles dos temas al mismo tiempo. Vamos a hablar un poquito de la Rigid de 9 galones, por qué la utilicé para mi sierra, y también voy a enseñarles cómo poner la aspiradora en muchas otras herramientas, incluida la sierra. Cuando yo compré esta aspiradora traía lo que era este tubo, que de diámetro de bocas le llaman, es de 2.5 pulgadas. Y este es un estándar en las aspiradoras. También ya enseñé la Craftman en mi video pasado, donde la manguera es exactamente del mismo tamaño. Lo que sucede lamentablemente es que muchas veces no podemos ponerla. La boca de nuestras herramientas no es del tamaño de la aspiradora. Esto sucede muy a menudo. Si viviéramos en Estados Unidos, en otro país europeo, venden una serie de adaptadores para esto. En Latinoamérica no se consiguen. Y he visto uno o dos de esos adaptadores, pero sinceramente el precio es demasiado caro. Entonces les voy a enseñar a fabricar el adaptador de una manera sin gastar nada. Vamos a usar materiales que tenemos todos por la casa, mientras les voy hablando un poquito de esta aspiradora y por qué la elegí para la sierra. Sin más que eso, comenzamos el video. Primero les voy a listar un poquito los materiales que necesitamos para hacer. Vamos a necesitar unas tijeras fuertes. Yo utilizo las Trooper de carpintería, me parecen unas buenas tijeras. También tengo el cuchillo Milwaukee, que me puede servir para alguna cosa, y un cúter. Este es bastante viejito. Aquí en Guatemala les decimos cuchillas, en otros países les dicen cúters. Pues vamos a necesitar uno. La base de todo este proyecto son estas, son botellas de refresco, para no decir otra cosa, son botellas desechables de refresco. Y es lo que nos va a ayudar en gran medida a hacer el invento. Yo utilizo una pistola de calor, pero esto es a gusto y preferencia. Yo realmente la primera vez que hice este apaño, esta pequeña chapuza, lo hice con simple y sencillamente un poco de... Comenzar, como les comentaba, voy a empezar a armarlo y también les voy a ir hablando de por qué la Rigid fue para mí la aspiradora que voy a utilizar en mi sierra. Como comenté en otro video, es la segunda aspiradora que tengo en mi haber y la utilizo básicamente para esto. Lo primero que vamos a hacer es tomar una botella. Yo en mi caso voy a tomar una botella de refresco. En mi caso, por gusto personal, prefiero que esté lisa de la parte de arriba. También se puede hacer con la que tenga algún dibujito, pero es mejor lisa. Vamos a introducirla acá y voy a marcar exactamente dónde queda la botella con respecto a la boca de la herramienta. Como ven, ya hice la marca donde queda la boca de la herramienta. Todo el círculo que está marcado es donde queda la boca de mi sierra. Para empezar después, entonces voy a realizar un pequeño agujerito para después cortar toda esa parte. El corte no tiene que ser perfecto, pero sí es importante que se haga de la manera más redonda posible. No tiene que ser perfecto, no es necesario. Y voy a probar a ver si entra. Como todavía no entra a mi gusto, voy a cortar un poquito más. Esto es normal porque la medida que acabo de tomar no es perfecta. Y con cortar un poquito más va a quedar más a mi gusto. He cortado otro poquito más, vamos a volver a probarla. Ahora ya entro a donde a mí me gusta que quede. Como pueden ver, casi todas las herramientas en la parte que va la aspiradora tienen una pequeña gradita. No sé si alcanzan a verla, la voy a señalar con la cuchilla. Tenemos la boca de entrada de aspiración, tenemos un poco de un tubo cilíndrico, aquí hay una gradita y sigue el tubo hacia adentro. Lo que queremos hacer, lo que queremos lograr con esto, es que esta parte que acabo de cortar quede en la gradita que tiene el tubo. No puede quedar antes, si queda antes va a dar algunos problemas. Después de eso, casi todas las botellas de refresco tienen una parte que es lisa, que es donde va la etiqueta. Tenemos que cortar exactamente justo donde esta parte lisa termina. Vamos a hacer lo mismo, vamos a hacer una pequeña hendidura y después vamos a cortar con lo que son las tijeras. Vamos a dejar toda la parte de lisa pegada a esta pequeña pieza que nosotros tenemos. Y esto es lo que nos sobra de la botella y esto es lo que vamos a utilizar. ¿Qué vamos a hacer a continuación? Lo que vamos a hacer a continuación es meter esto en la aspiradora. Como ven, queda flojo, no queda correcto, pero esta es la forma y por eso vamos a utilizar la pistola de calor. Yo uso una pistola de calor porque tengo la dicha de tener una. La primera vez que hice este pequeño invento lo hice con un encendedor. Se puede hacer con un encendedor, con un mechero, con una vela. Simple y sencillamente lo que va a pasar es que esta parte va a quedar de color negro. Se va a ahumar un poco, pero va a funcionar exactamente igual. Y ahora procedemos a armar este invento.
Vamos a ponerlo donde lo necesitamos y vamos a usar la manguera. La manguera nos va a servir como nuestra guía, la vamos a poner y vamos a dar calor. Aquí es importante que no usemos demasiado calor, porque si no la parte que estamos tratando de formar va a deformarse demasiado. Es importante que usemos poco calor. Primero le vamos a dar a la parte que vamos a pegar a la sierra. Un poquito más. Ahí, poco a poco ya se va adhiriendo a lo que es la sierra. Y en ese momento entonces ya ponemos esto y vamos también haciendo que se adhiera a la manguera. Como pueden ver, poco a poco se va cerrando el espacio y va haciendo que esto quede mucho más fuerte. Solo tenemos que ir presionando la manguera hacia adentro y poco a poco va a ir cerrando. Lo que después podemos hacer es girar un poco esto para darle calor en las zonas donde no le hemos dado calor aún y volvemos a poner lo que es la manguera del aspirador. Poco a poco esto va a ir cerrando y va a hacer que nuestra conexión quede correcta. Inclusive queda ajustada. Y como podemos ver, ahí quedó. Otro truco importante que les recomiendo: cuando usen la pistola de calor, después de terminar de utilizarla, pónganla a la temperatura más baja y dejen que sople un momento para enfriar la resistencia interna. Eso va a alargar mucho la vida útil de la pistola de calor. Como pueden ver, ahora ya nuestra aspiradora queda correcta, inclusive entra de manera apretada y ya no se zafa. Y de aquí podemos aspirar sin ningún problema. Este truco se puede hacer con muchas otras herramientas. Voy a ver si muestro un poco de mi ingletadora. También está hecha de esta manera, porque las ingletadoras no tienen esta succión. Siempre los agujeros de las máquinas van a venir más pequeños de lo que viene lo que es la aspiradora. Aquí solamente quedó caliente, pero no pasó nada. Y acá pues ya entra y se ajusta perfectamente. Es un pequeño truco que regalo para todos. Podemos hacerlo con muchas otras máquinas. Y lo único que vamos a necesitar es pues que la botella sea grande y para poder cortarla. Aquí tengo varias de otros refrescos. Podemos usar la que sea. El tamaño perfecto es la de 500 ml. Y como ven, este va a ser nuestro sobrante. Es una manera fácil y sin gastar ni un centavo que podemos ya conectar lo que son nuestras aspiradoras y máquinas para que funcionen de manera correcta. Esto no tiene ninguna fuga. Yo ya lo tenía hecho, inclusive lo corté para el video. Aquí está el que tenía hecho originalmente. Queda de este tamaño. Después de que la botella queda grande, que ahora queda de ese tamaño. Y simple y sencillamente es un truco que funciona bastante bien. Vamos también a hablar un poquito acerca de esta aspiradora y por qué para mi sierra fue increíble. Como les comenté la primera vez que hablé sobre aspiradoras, a mí me gustó esta por su tamaño. Es una Rigid de 4.5 caballos de fuerza máximo, así que por lo general va a estar entregando lo que son 2.25. Tiene 9 galones americanos, que son exactamente lo que son 34.1 litros. Me parece que el motor es potente. Y otra ventaja cuando la utilizamos con la sierra, por ejemplo, esta no es la más potente que tengo, es más potente la Craftsman, pero cuando usamos la sierra tiene esta entrada y toma de polvo, y aquí adentro tiene un mecanismo que es como una base cuadrada, donde el propio giro de la sierra va mandando el aserrín hacia atrás. Inclusive si lo usáramos en el sistema de recolección, tendríamos un chorro bastante grande de viruta y de aserrín. Entonces realmente no es muy importante que la aspiradora sea muy potente, sino que simple y sencillamente con la potencia de esta me basta para que se trague de manera ordenada pues lo que la sierra mande. Si yo quitara esto, por ejemplo, esta parte podría enviar polvo y lo envía bastante fuerte. Entonces la aspiradora no tiene que ser muy fuerte. Tiene 9 galones. A mí me parece que es un tamaño correcto. Además cabe abajo de la sierra. Voy a poner algunas imágenes de cómo es que yo la monto.
Traía sus rueditas, trae el compartimento para las ruedas. Yo realmente no las utilizo porque no me gusta que cuando estoy cortando la aspiradora esté bailando abajo de la sierra. En cambio así, pues donde la pongo ahí queda. Trae lo que es su filtro de papel con su sistema de enganche rápido. Es un enganche que a mí me parece genial. Solo hay que tirar del filtro y sale. Podemos aspirarlo, podemos limpiarlo y solo hay que tirar de él. Esta parte es de goma y se hunde. Además de eso trae esta otra parte plástica que sirve para lo que es cuando aspiramos húmedos. Cuando aspiramos húmedos y se empieza a llenar, esta parte sube y tapa el canal para que no se inunde. El ruido cambia, entonces ya podemos advertir que se llenó de líquido. Para poner el filtro es tan fácil como ponerlo, buscar el centro y empujarlo. Y ya está puesto. El balde es de 9 galones, a mí me parece un tamaño grande. Yo simple y sencillamente le puse una bolsa de tela de recolección, es una bolsa muy común y la uso así, no le tengo puesta una bolsa de filtro o algo. ¿Por qué no hice un aspirador ciclónico con ella? Aunque existe la posibilidad de hacer un ciclón o un sistema ciclónico con estas aspiradoras, yo no lo hice porque realmente no trabajo a tiempo completo carpintería. Si trabajara a tiempo completo, que es pues mi sueño, pues sí necesitaría hacer un sistema ciclónico, buscar una bolsa más grande o ver cómo puedo adaptar esta aspiradora a la otra a un sistema para todo el taller. Pero para hacer unos cortes al mes, un par de cortes o al mes, me parece perfecto tenerla así. Vacío la bolsa después de terminar un proyecto y ya queda limpia para su siguiente uso. Como les comentaba, es de 9 galones, es de 34.1 litros, 4.5 caballos de fuerza máximo. El switch está de este lado. Acá trae todos sus filtros compatibles. Voy a dejar captura de pantalla de esto. Y además aquí de este lado trae su puerto de soplado. Yo no me había dado cuenta, lo noté hasta el video pasado, que pareciera ser que la manguera no es de ella. Entonces, aunque entra, no tiene un seguro. Y la parte que trae un seguro no queda de manera correcta en ella. Parece ser que la manguera cuando me la vendieron no es de esta sierra, porque no creo que quede correcta, se zafa muy fácil. Y si es así, si es correcta la manguera, pues me parece que tiene un poquito flojo el sistema. No me parece que sea la mejor calidad de sistema para esto, pero yo no me había percatado porque realmente nunca la utilizo ni para soplar ni para otros usos. Simple y sencillamente la conecto a la boca frontal y directamente va a la sierra. De hecho casi siempre está ahí, entonces no tengo ese inconveniente. Ya vengo acá, la pongo y listo. Como pueden ver, el sistema este queda seguro, esto no se zafa ni baila, y es porque lo agarramos en la gradita que yo les comenté. Es muy importante que sí quede en esa gradita. Podemos hacer este mismo invento con cualquier máquina que queramos aspirar. Mira, este tenga un tubo redondo, va a funcionar, solo es de que busquemos la botella que nos quede lo más correcta posible. Puede ser para nuestros cepillos, para nuestras lijadoras, para nuestro router. Inclusive con el router es muy fácil porque trae también su entrada redondita, pero nunca va a ser de este tamaño. Curiosamente todas las herramientas nunca vienen de este tamaño, entonces no se puede usar directamente. Tenemos que hacer algún invento. En Estados Unidos venden unas partes de goma. He visto que Craftsman, por ejemplo, tiene ese adaptador. Para algunas herramientas lo trae, no es para todas. Entonces, si no, pues esta es una manera fácil de hacerlo sin gastar ni un centavo. Muchas gracias a todos por la atención. Espero que el tip les sirva y cualquier cosa estoy para atenderlo siempre. Muchísimas gracias por todo. No olviden suscribirse, me sirve mucho que se suscriban. Un like, un comentario, me alienta mucho a seguir haciendo contenido para todos ustedes. Muchas gracias.